Hello everyone, today I'll share 25 essential nouns in the Kurmanji dialect of Kurdish, which are very useful for beginner learners. You're welcome to follow me on Instagram for daily grammar tips and sentences. Remember to subscribe to be notified of new videos. If you want to learn Kurmanji Kurdish, feel free to reach out for online lessons through my Instagram account. Let's start with bersiv. Bersiv. It means answer. Ez bersiva pirsa mamoste didim. Ez bersiva pirsa mamoste didim. Bihar. Bihar, which means spring. Let's use a proverb as an example for this word. Hejdehê Adarê milyaket tên xwarê didin xebera biharê. Hejdehê Adarê milyaket tên xwarê didin xebera biharê. Cil. Cil means clothes. Çek and kinc are also common words for clothes. Ew cilên xwe bi destan dişo. Ew cilên xwe bi destan dişo. Cil can also mean bedding in Kurmanji Kurdish. An alternative word for bedding is nivîn. Here's an example sentence. Mêvanekî pir ezîz tê, zû cilan amade bike. Mêvanekî pir ezîz tê, zû cilan amade bike. Bîr. Bîr, which means well. Li vir bîreke kûr heye. Li vir bîreke kûr heye. Car. Car. This word is a counting word for time, so it means time, times. Min sê caran li deriyê xist lê kesî derî venekir. Min sê caran li deriyê xist lê kesî derî venekir. Kurdî. Kurdî, which means Kurdish. Hevalê min tenê bi Kurdî diaxive. Hevalê min tenê bi Kurdî diaxive. Sêv. Sêv means apple. Ez ewqas sêvan naxwazim. Ez ewqas sêvan naxwazim. Îngilîzî. Îngilîzî. This word means English. Ew li fîlmên Îngilîzî temaşe dike. Bi vî awayî bi gelek peyvan hîn dibe. Ew li fîlmên Îngilîzî temaşe dike. Bi vî awayî bi gelek peyvan hîn dibe. Rewş. Rewş means situation. Ev bi rastî rewşeke balkêş e. Ev bi rastî rewşeke balkêş e. Helbest. Helbest means poem. Ew carinan helbestan dinivîse. Ew carinan helbestan dinivîse. Nîvro. Nîvro, which means noon. Ez berî nîvro diçim kargehê. Ez berî nîvro diçim kargehê. Dar. Dar means tree. Darên te bi qasî darên min dirêj in. Darên te bi qasî darên min dirêj in. Zarok. Zarok means child. Zarok cilên xwe li xwe dike. Zarok cilên xwe li xwe dike. Ode. Ode means room. Ew ji bo odeyê cilên nû dikire. Ew ji bo odeyê cilên nû dikire. Saet. Saet means watch. Saeta min ket bîrê. Saeta min ket bîrê. Zanîngeh. Zanîngeh, which means university. Ew hefteyê sê caran diçe zanîngehê. Ew hefteyê sê caran diçe zanîngehê. Bajar. Bajar means city. Di vê bajarê de bêhna min fireh dibe. Di vê bajarê de bêhna min fireh dibe. Werzîş. Werzîş means workout. Piştî werzîşê bêhna min çikiya. Piştî werzîşê bêhna min çikiya. Mamoste. Mamoste means teacher. Mamoste mijara pirtûkê anî bîra min. Mamoste mijara pirtûkê anî bîra min. Zaroktî. Zaroktî. It means childhood. Ew bêriya zaroktiya xwe dike. Ew bêriya zaroktiya xwe dike. Berf. Berf means snow. Dema ez berfê dibînim, zaroktiya min tê bîra min. Dema ez berfê dibînim, zaroktiya min tê bîra min. Pisîk. Pisîk means cat. Pisîka min xwe avêt erdê. Pisîka min xwe avêt erdê. Mal. Mal. This word means home and also has a common synonym, and it is xanî. Bêhna kulîlkan ji malê tê. Bêhna kulîlkan ji malê tê. Kulîlk. Kulîlk means flower. Ez kulîlkê bêhn dikim. Ez kulîlkê bêhn dikim. I hope this video helped. Feel free to watch it again. Spas. If you liked this video, do give a thumbs up and share it with your friends. Don't forget to subscribe to the channel if you still haven't. You can click on the bell to receive notifications whenever I upload a new video. If you have any comments or questions, you can leave them in the comment section below. Bi xatirê we, heta hevdîtineke din.